Amalawi anzanga, ka quick update, ka quick update. Mwaswera bwanji kulikonse kumene muli? Tithokoza Amalawi tonse amene tinamvetserana malangizo, amene tinamverana malangizo okhala malo amodzi, ngakhale nafebe tinakanika. Ife, ine ndiye ndinayenda, saname, komabe ndayenda mwa safe, ngakhale ndinakumana ndi polisi paliponse pamene ndinapita, komabe yathu ya mazigzag tinamenya basi. Koma tithokoza Amalawi amene munamvera kukhala pansi malo amodzi, zikomo kwambiri. Ndipo tiye tipitirizeni kukhala abata ndi ochenjera ndi kuonetsetsa zimene zikuchitika. Ngakhale izi zachitika, koma sikuti zatha. Chimenecho ndiye tidziwe. Apa pazikhala ti ma attack ta underground, ta personal. Chifukwa chimene mungaziwe nchoti anthu chimene amafuna sichinatheke. Zimenezo ndiye timvetsetse kuti chimene amafuna anthu sichinatani, sichinatheke. One, chifukwa, okay, tinene chonchi kaye tisanapitirire. Tikumvetsedwa kuti anthu 4 aluza miyoyo yawo, koma tidakafufuzabe kuti iyi ndi general counting, ingonena kuti anthu 4, koma tifuna timvetsetse kuti madera ake ndi ati ndi ati, ndipo ndi anthu ake akuti Amalawi, Mazimbabwe kapena Makongolese. Koma zomvetsedwa kuti anthu amene aphedwa ndi 4. Tiyambire chonchi nkhani, akuluakulu. Anthu a March and March wa abahambewa anapereka kuti deadline yawo ndi pa 30 June, lero, ndipo ananenetsa ndithu kuti pofika lero obwera wina aliyense akhala atapita, including amene ndikuyankhulani. Amayembekeza tonse tikhale titapita, koma aona kuti zakanika, ambiri tilipo sitinapite. Ndi zimene zija zawanyasa, zimene zija zawapweteka. Apa khala kuti game yathera draw. Nde after kuti zakanika, iwo akuti apitirizabe kupanga March and March, ndipo anenetsa kuti azipanga Lachinayi lina lililonse mpakana zimene akufuna zidzatheke. Outcome ya lero samayembekezera fo anthuwa amayembekeza kudzabwera anthu ambiri. Target yawo inali yokuti anthu azabwere 3 million or 4 million ku street, koma zimene sizinachitike. Ndi okha akunena kuti ngakhale zotsatira za lero, kabweredwe ka lero kakhala kofoketsa, koma sitigonja, olo titamakhala anthu 20 or 30, koma tipitirizabe. Mumva statement yeti tipitirizabe chifukwa chimene timafuna sichinatheke. Chimene wakufuna ndichoti tonse anthu obwera tikhale titachoka mdziko muno, amene tilibe zotiyenereza kukhala mdziko muno. Nde iwowo akuti apereka 3 months kuboma. Muzimvetsetsana, aperekanso 3 months kuboma kuti bomalo liwamvere zochita zawo, koma 3 months imene akhala akupangabe mademo. Nde apa tingokamba mwachidule, zambiri tipitiriza mawa, update yambiri tipereka mawa. Apa tingokamba mwachidule madera amene anavuta kwambiri, ngati ku Germiston, ku dera lotchedwa Devil Devil kandi Devil kandi Devil, kumeneko anthu anaphwanya manyumba a anthu akonkuno, koma akuti manyumbawo akuganiziridwa kuti mmakhala anthu obwera, ndi anaphwanya phwanya manyumba. Ku Hillbrow boma layikako asilikali pakali pano, asilikali ali kumeneko chifukwa chokuti anthu ena okwana almost 1000 mchakati kapati noti 1000 nkanthu, kunena kwa Chakwera, a former president aku Malawi anatifinyaja 1000 nkanthu, akuti anthu amenewo sadachoketsetsa, adakali mu Hillbrow, mu inner city, akuzungulirazungulira. Ndi boma latumiza asilikali kuti lithamangitse anthu amenewo. Komanso mu inner city mmenemu anthu ena atatu aomberedwa, koma anthu amenewa ndi ma a March and March amene aomberedwawa ndi anthu ena akonkuno amene ananyansidwa nazo kuti amafuna kuwaphwanyira galimoto yawo, ndi anatuluka. Mmadziwa kuno paja anthu ambiri amakhala ndi mifuti, ndipo mifutiyo yalandidwa ndi iwiri, koma anthu aja anaombera kuchigulu ndithu, kumene aomberako anthu atatu. including kanyamata ka 17 years. Koma soti anthu afa, koma avulazidwa, koma ndakonkuno kuomberedwa ndi munthu wakonkuno, ndipo anthu amaomberawo atengedwa, zimenso zinapangitsa kuti anthu a March and March awo ama demo awotche galimoto ya munthu ameneyo. Ndiye kuchoka kumeneko tipite Cape Town. Cape Town, ripoti imene ilaperekedwa lokuti kunalibe ma demo, kunangokhala tapo apo apo apo, koma ma demo kuti opangidwa ndi March and March, iwo a March and March kupanga endorse, kunalibe ma demo amenewo. Amene zimachitika zinazongopanga anthu okha mwa iwo okha. So madera amene anali a hotspot kwambiri, amene amembekeza kuchitika zambiri, kunali ngati Wynberg, Mitchells Plain, Dunoon, Khayelitsha, Nyanga. Tamva kuti ku Delft kunali zochitika chitika, komano ndizongokhala za umbanda basi, sizawo za March and March zimeneyo azikana. Akuluakulu, anthuwa akuti round one yatha. Muzamvetsesa, round one yatani? Yatha. Akuti kubwera round two, ndiye kukabwera round two kuzabwera round three. Tilimba zonse ndi Ambuye, koma tithokoze Amalawi anzanga, mapemphero athu agwira ntchito. Sindikuziwa ngati pali Malawi amene avulazidwa kapena kuphedwa, paja ife sitimafuna ngolengeza zopanda umboni kwenikweni, tifufuza, koma so far ndi ma rumours chabe. Koma tithokoze Mulungu kuti ambiri Mulungu atiteteza, ngakhale zosautsa zilipo, koma tingopemphera kuti Ambuye apitirize kukhala nafe. Tisasiye kupemphera, sikuti zatha. Ngakhale mawa mukamayenda, maso anu azikhala otseguka, muzikhala ndi maso ndi kumbuyo komwe ndi mbali momwe, kuona zonse mmene zikuyendera. Fasi kuti boma lisiya kutigwira, boma likhale kugwira. Ndipo ambiri mumayankhula, "Eh, iwe kumaopseza anthu, boma lidamba kalekale kugwira anthu." Yes, boma lidamba kalekale kugwira anthu, koma sikugwira kwake kuku. Tizinena chilungamo. Anthu ena ake musamakhala ufuna kuchenjera pa zinthu zosenera kuchenjera apo yayi, Pano ife sitikuopseza munthu, pano tili pano kulangiza. Ndamangatu msengamutu ya Malawi tu iyi, tikumenyano yachinangizweyo, yachinangizwe nsunuyo, yachinaphakirayo, ifenso tizimenyano imeneyo kubwerawo. Imeneyi ndi viva Malawi, viva Malawi, viva PMP! Patsogolo Malawi, patsogolo Malawi! Tili pano kudziwitsana, tili pano kuchenjezana, tili pano kulangizana, tili pano kuyima pamodzi ngati Amalawi. Amalawi ndife amodzi kwina kulikonse kumene tili. One nation, one Malawi, one love. Ndimakunyadira na Malawi. Ine kandala ka ndevu za golide, kandala ka danzi, kandala ka mpala. Ena mukuti ndi danzi, koma mmandiona ndi tsitsi, nde tizinguvomera mayina muti ena kandala ka danzi loti basi, kandala ka mpala oti basi momwemo, kandala ka ndevu za white, kandala ka ndevu za golide. Ndimakunyadira na Malawi, koma ndibe dazi, ndangometa mpala. Ndinametera zimene zikuti ziyende bwino, ndipo ziyendadi bwino, ngakhale zina zachitika, koma not what we were expecting. Amalawi ambiri tinali amantha, Amalawi ambiri tinali okhudzidwa, Amalawi ambiri avutika m'makampu muja chifukwa cha 30 June imene yadutsa lero. Ambuye alemekezeke. Ndipo Amalawi, tiyeni tisasiye. Amene tifuna kumapitirira, tizipitirira. Zinthu zinati titomapitabe kumudzi kumene kuja nkwathu, sitidaphe munthu, tinabwera chifukwa cha mavuto. Ngati zatikanika, zatikanika, koma amene mungathe kupirira, pirirani. Amene mungathe simungathe kupirira, tiyeni kumene kuja nkwathu, akatilandira. Tinabadwira kumene kuja, kulibenso kwina, wathu ni Malawi basi. Patsogolo Malawi, patsogolo! Ndimakunyadira na Malawi. Tibwera ndi update kambiri fadida akasonkhanitsa ma damages, ma death, zambiri zimene zachitika. Tibwera ndi update ina mawa mamawa, koma kwa lero tisire pompa. Zikomo.